יום שישי הגיע ובד בד יופה זמן, כמה שחיכיתי כבר בעצם למה שהוא מגיע, ואם פה אז זה סימן שלך עוד שבוע בשכת. יום שישי הגיע, יום שישי הגיע, Friday has arrived and it comes right on time. I've been waiting for something relaxing, and if it's here then that's a sign that another week has gone. Here comes the quiet. Yom Shishi Higia, Yom Shishi Higia, Yom Shishi Higia, והוא בד בד יופה זמן, כמה שחיכיתי כבר בעצם למה שהוא מגיע, ואם פה אז זה סימן שלך עוד שבוע בשכת. יום שישי הגיע, יום שישי הגיע, Friday has arrived and it comes right on time. I've been waiting for something relaxing, and if it's here then that's a sign that another week has gone. Here comes the quiet. Yom Shishi Higia, Yom Shishi Higia, Yom Shishi Higia, Yom Shishi Higia. Shabbat is now approaching. Shabbat Shalom, Rabbi. Shabbat Shalom, Carl. And to Nick and Kevin who are joining Carl, it's a treat to have music and community outside in our courtyard. And for those who are watching from home, it's a treat to have you sharing in the welcome of Shabbat, the celebration of Shabbat. We have a special guest with us this Shabbat, Dr. Peter Pitzeli, and we'll share some time with him after Kabbalat Shabbat that begins now on page 10. ידיד נפש רב הרחמה משוך עבדך אל רצונך, ירוץ עבדך כמו הים, ישתחווה מול הדרך, כי ירב לא ידידותך, מנופת צוף וחותם. אדוני זיו העולם, נפשי חולת אהבתך, אנא אלנה רפנה לה, בהרות לך נועם זיווה, אז תתחזה ותתרפא, והייתה לך שפחת עולם. ניגון with me. ידה די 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 די, ידה די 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 די, ידה די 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 די, yada da da da, yada da da da, yada da da yada da da, yada da da da, yada da da da, yada da da yada da da, yada da da da, yada da da da, yada da da yada da, yada da da. Yada
Kabbalat Shabbat, official march through the week. A psalm for every day of the week. Begins with our call. Our Sunday psalm on page 11. Come on, let's go. Lechu niranina, lechu niranina, lechu niranina, ladonai. Lechu niranina, lechu niranina, lechu niranina, ladonai. Naria, naria, litzoyi. Nikad mafanav bitoda. Naria, naria, litzo yishenu. Bezmirot nirialo. Lechod niranina, lechod niranina, lechod niranina. Ladonai, lechu niranina, lechu niranina, lechu niranina, Ladonai. Ki el gadol, Adonai melech gadol al, kol Elohim asher yado, ki hu Eloheinu. Page 12, repeat after me. Arba'im shana. Akut bidor vahoma amto elevovim vehim lo yadu dirachai. And together we sing Asher nishbati v'api im yevoun el menuchati. Yai hai dai dai, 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 yai dai dai dai, yai hai dai, yai hai dai, yai dai yai dai, yai dai yai dai, yai hai dai dai, yai hai dai dai, yai hai dai dai. Yai da yai da da, yai yai da da, yai da da. Page 13. Shiru ladonai, shir chadash, shiru ladonai kol haaretz, shiru ladonai bachu shmo basru miyom liyom yeshuato. Sapu vagoyim kevodo v'chol hamim nivlotav ki gadol Adonai u'me'olam me'od norahu al kol Elohim ki kol Elohei hamlim Vadonai Shamayim Asa Hod v'Hadar Lefanav Oz v'Tiferet B'Mikdasho Havu Adonai Mishpachot Amim Havu Adonai Kavod v'Oz Havu Adonai Kevod Shemo Seo ובואו לחצרותיו השתחוו לאדוני באהבת קודש. Page 16 at the marker, repeat after me. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירם הים
ומלוא ילוז שדי וכל אשר בו אז ירננו כל עצי יער לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ. And together we sing ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. יאי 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 Our Tuesday Psalm, page 15. Adonai malach tagil ha'aretz yismechu im rabim anavavafel sevivav tzedek ומשפט מכל כיסוי אש לפניו תהלך עוד להם סביב צרב העיר ורקב תבל ראתה ותחל הארץ. הרים גדולה, נפש מפני אדוני, מפני אדוני. Page 16 at the bottom. Ohozaru al tzadik u'lishrei lev simcha. Simchut tzadikim b'Adonai. והודו לזכר קודשו. On page 17 is our Wednesday Psalm. Sing to Adonai, a new song, for Adonai has worked wonders. Yay yay hey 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 yay hey yay hey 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 yay אדוני שיר חדש כי נפלאות עשה הושיע לו ימינו וזרוע קודשו. Let's read together in English on page 18. People at home, you can read along too with this lovely crowd that's here tonight. Call out to Adonai all the earth.
break out in joyful singing. Sing to Adonai to the music of the guitar. Guitar and voices making music together with horns and shofar cries trumpet the presence of the sovereign Adonai. Let the sea and all that's in it roar, the earth and all who inhabit it thunder. Let rivers clap hands while mountains sing in harmony, greeting Adonai who comes to judge the earth, judging the world with justice and the nations with truth. Lifnei Adonai kiva lishpot haaretz yishpot tever betzedek ve'amim b'meisharim. Those people at home, you're missing. These people sound good here in the courtyard. They're singing. Our Thursday psalm is found on page 20. Moses and Aaron and Shmuel, they called upon the divine name. And Adonai, you answered them. Moshe ve'Aaron bechol hanahar, u'Shmuel b'korah Shemo, korim el Adonai, ve'hu yaneim. B'amud anan yidaber alehem, shamru edotav v'chod natan la'amo. Adonai Eloheinu ata anitam, el nosei ata lachem v'nokem al alilotam. Momemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehakodsho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehakodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. We all rise for our Friday psalm, page 21. Havu l'Adonai b'nei Eli, havu l'Adonai kavod va'oz, havu l'Adonai kevod shemo, ishtachavu l'Adonai hadrat kodesh, kol Adonai ha'amayim akavod hirim, Adonai ha'amayim ha'amayim habim. Kol Adonai behadar, Kol Adonai shover arazim, ve'ashaber Adonai ve'arze habanon, vayadem kimo egel levanon, ve'sirion kimo venremim kimo venremim. Kol Adonai chotze lavodesh, Kol Adonai yachil Adonai mibahar kadesh, Kol Adonai yachol le'ayalot,
ויחשוף יערוד ובהיכלו כולו אומר כבוד, כולו אומר כבוד. אדוני למבול ישב וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated. Having sung our Friday psalm, we're right at the gates of Shabbos. Right at the precipice. And who's going to enter? The Shabbos queen, the Shabbos bride, the beauty of the Shabbos queen. Page 23. Lecha dodi lecha kalo yavabai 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 Pnei Shabbat nikabila. Lecha dodi lecha kalo yavabai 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 Pnei Shabbat nikabila. Shamor v'zachor בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד לשם ותפארת ולתהילה. לך דודי לך כלה יבביי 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 פני שבת nikabila. Lecha dodi lekra kala yababai yababai Pnei Shabbat nikabila. Likrat Shabbat lecho v'necha ki mekor haberacha מראש מקדם נסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לך כלו יבביי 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לך כלה פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה כה מצאים מתוך ההפכה. רב לך שבר בימי הבכה והוא יחמו עלייך חמלה. לך דודי לך כלה פני שבת נקבלה. לך דודי לך כלה פני שבת נקבלה. Turn to page 25. We're going to change it up a little bit. Lecha dodi lekrat kala pnei Shabbat nekabela. והיו למשיסה שוסייף רחקו כל מפולייך יסיס עולייך אלוהי כנסוס חתן אל כלה. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. ימים ושמאל
תפרוצי את אדוני, תעריצי על יהיש, בן פרצי ונשמחה, נגלה לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. We all rise. We face the gate, wherever we think the Shabbat's bride is going to come in. Boi v'shalom ateret bala, gam b'simcha uv'tzala, toch emunei am segula, boi kala, boi chala. Lecha dodi לקראת קהלה, בני שבת נקבלה. איי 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 You may be seated. Page 27, we have Welcome the Shabbos Bride. Here's our psalm for Shabbat. Mizmor shir liyom HaShabbat, tov lehodo l'Adonai, ulezamer l'shimcha elyon, ulezamer l'shimcha elyon, להגיד בבוקר חסדך ומונחה בלילות, עלי עשב עלי נעביר, עלי גיאור, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודו לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפעליך, במעשה ידיך ארנה. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקות שפותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודו לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. צדיק אתה מה יברח, יברח, צדיק אתה מה יברח, צדיק אתה מה יברח, יברח, צדיק אתה מה יברח. כארץ בלבנון, כארץ בלבנון, יזכה, יזכה. כארץ בלבנון יזכה, כארץ בלבנון יזכה, כארץ בלבנון יזכה, יזכה. עדותיך נבנו מאוד, לביתך נאווה קודש אדוני, לאורך ימים. And that's Kabbalat Shabbat. Good singing, y'all. Thank you to Carl. I invite those observing a yurtside or who are in mourning to join together for the first of the two mourners' Kaddish, page 30. Yitkadal v'yitkadash shemei rabbah. Amen. Bialma divra kirute v'yamlich malchute b'chayechonu v'yomechonu v'chayei dechol beit Yisrael b'agalav v'zman kari v'imru amen. Amen. Yehei shmei rabba mevarach le'olam omei omaya yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitalev v'yitalal shemei dekudsha b'richu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata
Damiran Bilma Vimru Amen. Amen. Yehi Shlama Rabba Min Shemaya. V'chayim aleinu ve'ol kol Yisrael v'imru amen. Amen. Osei shalom b'mromav, u'ya'aseh shalom aleinu ve'ol kol Yisrael v'kol yoshvei tevel v'imru Amen. amen. The test Rabbi Abraham Joshua Heschel said of a teaching in the context of a prayer service is whether hearing it allows you to pray more fully. To pray is to listen to ourselves, to listen to the text, to listen to the words that we're sharing. Even more important sometimes than listening to what is said is to be able to hear what's behind it. What's the unsaid context, if you will? What does the inner voice say that we are to hear as well? Our teacher tonight is named the listener. Peter Pitzley's Hebrew name is Shimon. He is a master listener. When I'm in his presence, I feel heard. But more, Dr. Peter Pitzley, who has introduced many of us to hearing stories with fresh eyes and fresh ears, hearing the stories of our Bible as our own inner stories as well, is the creator of bibliodrama. We are privileged to have in our midst a great listener, Shimon. Shabbat Shalom. It's a great privilege to be here. I have very little time with you this evening, so I'm going to get right to the heart of the matter, but some of you know, and Ellie knows for sure, that this is a very significant time for me to be here with him and with you. So talking about being here, the question is, where are we? The answer is that if we apply this moment and locate it in the Torah, we're in the middle of Devarim. We're in the middle of the book of Deuteronomy, which is located in a particular geographical place. That place is over there. If you look to what is that? Your right. Over there, you can distantly see the destination. Over there, if you look to the other side, you can distantly see the place you've come from. Here is in between there and there. The prayers of this Shabbat are the prayers between there and there. And for those of you who are here, between there and there, each of these theirs has a certain significance. So I invite you to cast your eyes toward the past, you Israelites who have come. Your family and forefathers and mothers have come out of Egypt, crossed the sea, come into the wilderness, and wandered into the wilderness for a very long time. And there were many, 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 many who did not reach this place. So cast your eyes that way and remember, who there do you wish were here? Name them and hear their gratitude that you've invited them here, to be here in spirit. Now, cast your inner eye there, across the river,
to that place that you will be going. What does it feel like to be on the brink of going there? Do you have a dream for there? Get a glimpse of your dream for there. A home? A family? Shalom? Community? Enough? Safety? Rest? There. Here, such a mixture of then and then, there and there. But here we are, grateful to be here, acknowledging what it's like to be here, listening to one another, celebrating Shabbat together. Shabbat Shalom. A bookie? So, a bookie, yes. Reminds me of my days in Saratoga. No. You want me standing here? Well, come here. Right, we didn't have a rehearsal for this. As I get ready, you could turn to page 39A and get ready to stand. We rise for our call to prayer, page 39A. Yai hai hai hai, yai hai hai hai, yai hai hai Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai Vorach V'olam va'ed. You can sit. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו יהיה חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים. Page 40. עבד עולם בית ישראל, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו למדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, ונזמח בדברי תורתך ובמצוותיך,
לעולם ועד. כי הם היינו ויורך ימינו, ויורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. Page 41. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיה עם שמות ותשמע את מצוותי אשר נח. Over my grass your fields, and I will flare up against you. In your days, and the days of your children. Adonai said to Moses, but the people. Adonai Elohechem, Amen. Let's turn to page 43b and 44 for an English reading. You proclaimed the covenant on the seventh day. You declared it and decreed it. We listened and heard it. You loved this day we inherited, delighting in its remembrance, and began its command with the word remember, Zachor. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Jeshurun, the people you redeemed, securing the cause of righteousness. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed, and on the seventh day you rested. And on this day, Israel, your people rest. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise, willingly accepting God's sovereign. Then Moses, Miriam, and the people Israel joyfully sang unto you, who is like you, Adonai, among the mighty? Who is like you, adorned in holiness, revered in praise, working wonders? They sang Mi Chamocha, Mi Chamocha, Ba'elim Adonai, Mi Kamocha, Neda Ba'kodesh Nora, Tehilot, O Sefelem, Nora Tehilot, O Sefelem. Yai dai dai dai, yai dai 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 dai, yai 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 dai dai dai. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גל ישראל. Page 45. Indeed.
Hashivenu Adonai Eloheinu L'Shalom V'hamidenu Malkeinu L'chaim Hashivenu Adonai Eloheinu L'Shalom V'hamidenu Malkeinu L'chaim Ushmor Tzeteinu Uvoenu L'chaim U'L'Shalom Me'ata v'ad olam Ushmor Ufros Aleinu Sukkot Shlomecha Baruch Ata Adonai Hapore Sukkot Shalom Aleinu v'al kol amo Yisrael v'al Yerushalayim v'al kol yoshvei tevel. We rise, page 46. V'shamiru b'nei Yisrael Shabbat La'asot Shabbat L'doratam berit olam Beini uven b'nei Yisrael Oti le'olam Ki shesh yamim asa Adonai et hashamayim v'et haaretz U'vayom hashvi'i shava vayinafa Yitkadav yitkadash shmei Rabbah B'yom ha'divra kirutei v'yamlich malchutei B'chayechon u'v'yomechon u'v'chayedecho be'Yisrael Ba'gala ba'gala u'v'zman kariv v'yimeru Yehei shmei Rabbah mivorach L'olam lo me'amaya Yitbarach v'yishtabach Yitbahar v'yitramam v'yitnaseh v'yithadar v'yitaleh v'yithalal Shmer Kudisha Le'lo min kol berchata v'shirata Tushbechata v'nechemata Ta'amira b'yalma V'yimeru Amen. Our Amida is recited privately, pages 47 to 52.
עושה שלום במרומה, הוא יעשה. ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. ואמרו Page 53, ויחולו השמיים והארץ וכל צלם, ויכול אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ביום דברי קירותי וימליך מלכותי, וחייכון ובימיכון וחיי דכל בית ישראל, בגל ובזמן קריב ואמרו, יהי שמי רבה מבורך, לעולם ועולמי המאיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשא, לעילא מכל ברכתה ושירתה. תושבחת ונחמת דמירם בעלמא ואמרו, תתקבל צלות הון אבות הון דכל ישראל, כאדם ובהון דבשמיא ואמרו, יהי שלום רבה מן שמיא וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו, אמן. It is wonderful to see in our midst here before me families, parents, and children. I want to just pause to acknowledge that tomorrow we will have a reading of Torah for the first time, a bar mitzvah of Matisse, and I'm going to Soyada. Yeah? Matisse Soyada with his father, who's here, Jonathan, and the whole family tomorrow, from Paris. So it's a real treat to honor the Soyada family tomorrow in this milestone of Matisse's life. With that, on page 75, we rise as we bless our children, whether physically present or like Carl and myself, our children at a distance. And we bless sons with the introduction on page 75. May God make you like Ephraim and Manasseh. And for a daughter, may God make you like Sarah, Rebecca, Rachel, and Leah. And we, in Hebrew, join together. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. And not unlike around our Shabbat table, we would now say Kiddush, page 55. I like hearing the birds. I think of them as joining our choir.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kitshanu b'mitzvotav v'ratzavanu, v'shabbat kodsho b'ahava uvratzon hinchilanu, zikaron l'maaseh v'reshit, ki hu yom techila למקרא קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון, הנחלתנו. Baruch atah Adonai mekadesh ha-Shabbat. Amen. We remain standing. Alenu's next, right? For Alenu, page 56. 2, 3, 4, 5. Alenu l'shabeach l'Adon hakol, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונה, ואנחנו קוראים משתחווים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו, ושכינתו זו, בגובהי מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד, אין עוד. אלוקינו, ברכה, אדוני אלוהים. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו You may be seated unless you're observing a yahrzeit or in mourning. As we observe the following yahrzeits in our community: Marsha Grace Jacobson, Harold Stein, Rebecca Woodcoff, Adam Isaac Goldstein, William Cortez, Arthur Berman, Elizabeth Weiss, Hillary Moss, Perla Cohen, Isaac Guess, Guta Goldberg, May Berg Danzig, Ann Lang, Morris Cohen, Emmanuel Mazer, and Rosalind Goodwin. I invite those observing a yahrzeit or in mourning to join together. Yitkadal
v'yitkadash shemei rabbah. Amen. B'alma divra kirutei, v'yamlich malchutei, b'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei d'chol beit Yisrael, b'agala u'v'zman kari v'imru amen. Amen. Yehei shmei Rabba mevarach, le'olam omei maya. Yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei d'kudsha barichu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata damiran b'alma v'imru amen. Yehei shlama Rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. Oseh shalom b'mromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'kol yoshvei tevel v'imru amen. Amen. So in this moment between there and there, it's joyful to have all of you present to share Shabbat, and to have my teacher and friend, Dr. Peter Pitzley, with us as our Shabbaton guest. Tomorrow morning, services at 9:30, and Peter will be sharing with us the Devar Torah. Tomorrow evening at 8 o'clock, there will be the opportunity to again learn with Dr. Peter Pitzley. If you didn't tune in today, there was a wonderful presentation and conversation between Shimon, between Peter and myself on the Orange County Community Scholar Program.net website. I do encourage you to listen to it. And so tomorrow night, 8 o'clock, an opportunity for learning, and at about 9:30, some snacks, and at 10 o'clock, the Slichot service. Our cantor, Amy Robinson-Katz, along with Carl Cedar and Anasia, will be lending voice to putting us in the mindset of the high holidays, which are just 10 days away. So we gather together in this moment of here to feel the goodness of each other's presence, the gift of community, to wish each other a Shabbat Shalom, and to look forward to a good and sweet new year. Amen. And Amen. with that, one thing Go that ahead. I would want to do. You have two things. If you'd Yeah, like. come on. And that is Psalm 27. Is the psalm that we read. It's on page 59. It's a psalm that we read in this as the days in which we approach the new year. I'm going to pick it up, and you may want to join me just from the middle. Adonai, hear my voice as I cry out. Be gracious to me and answer me. It is you of whom my heart said, seek my face. It is your presence I seek, Adonai. Do not hide your face from me. Do not act with anger toward me. You have always been my help. Do not forsake me. Do not abandon me, my God, my deliverer. Though my father and my mother abandon me, Adonai will gather me in. Show me your way, Adonai, and lead me on a straight path despite those arrayed against me. Do not hand me over to those who beseech me, for false witnesses who breathe out hatred have risen against me. If only I could trust that I would see God's goodness in the land of the living. Place your hope in Adonai. Be strong and take courage, and place your hope in Adonai. We close our service with a blessing for your Shabbos table at home and for our Shabbos tables here as we're going to have dinner here. Turn to page 5. Shalom Aleichem, Malachi Hasharet, Malachi Elyon, Melech Malachi Hamalachim, HaKadosh Baruch Hu. Shalom Aleichem, Malachi
Marit Malachi Elyon Melech Malachi Hamalachim HaKadosh Baruch Hu Ay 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 Shalom Aleichem Malachi Hashamri Malachi Elyon Melech Malachi Hamalachim HaKadosh Baruch Hu Borchem l'shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Melech Malachi Hamalachim, HaKadosh Baruch Hu. Borchem l'shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Melech Malachi Hamalachim, HaKadosh Baruch Hu. Ay ay ay, Borchem l'shalom, Malachi Hashalom, Malachi Elyon Melech Malachi Hamalachim HaKadosh Baruch Hu Baruch Hu Nil Shalom Malachi Shalom Malachi Elyon Melech Malachi Hamalachim HaKadosh Baruch Hu Baruch Hu Nil Shalom Malachi Shalom Malachi Elyon Melech Malachi Hamalachim HaKadosh Baruch Hu Ay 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 Bochni Shalom Malachi Shalom Malachi Elyon Melech Malachi Hamalachim HaKadosh Baruch Hu Yitzechem l'shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon, Melech. Hamalachim, HaKadosh Baruch Hu, ay ay ay. Yitzechem l'shalom, Malachi Shalom, Malachi Elyon Melech Malachi Hamalachim HaKadosh Everybody can dance. Yai da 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 yai da da yai da yai yai da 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 yai da yai da Yai da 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 yai da yai da da yai da yai da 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 yai da yai da yai da yai da yai da da yai da da yai da yai da yai da yai da yai da Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Thank you. Shabbat Shalom, Rabbi. Shabbat Shalom, Carl.